Yesterday you saw the Peace Prize exhibition. What was your impression? 昨日式典に参加されましたけれども、どのような印象を持たれましたか？フリードレス委員長とそれから田中照美さんのスピーチがあったんですけれども、とても素晴らしいスピーチで被爆者の気持ちを汲んでくださり、今の社会に対する戦争もない核兵器もない世界を目指してスピーチをしてくださった。そのことがとても感動しましたし、これから私たちがやっていく進むべき道を示してくださったんではないかと、そういうふうに思います。So at the award ceremony, there were two speeches. One is from the chairperson Friedness, and the other was from Nihon Hidankyo co-chairperson Tanaka Terumi. And both speeches were so beautiful and strong, and representing the feeling and thinking of hibakshas. And in today's world, Tanaka Terumi called for a world without nuclear weapons and without war, which was very moving. And those speeches clearly showed us the way that we should go for. What were your thoughts after seeing the exhibition? Did it make some big impressions on you? They haven't seen it. They will go this evening. Oh, okay. そのノーベル平和センターの展示ってまだ見てませんよね。外からだけ。So only from outside. So this evening they will enter and there will be an opening of the exhibition. さっき話したんですけど、建物の一番前の上りに、私と山田玲子さんが大きく出てるのを発見して。So he hasn't entered into this, but from outside they saw the big banners on the Nihon Hidankyo and also his own photo, displayed at the Nobel Peace Center. So I was so surprised and shocked about that. 東京の増上寺でお寺で撮って、he remembers when that photo was taken in Tokyo. 怖い顔をしてくださいって言ってメガネを取って怖い顔をした写真が出てます。So at the time, the photographer told him to make a serious face. So he took off his glass and made a very serious face, and that was taken and in the display on the Nobel Peace Center. How is it to be here in Oslo celebrating you winning the Nobel Peace Prize? そのノーベル平和賞を取って今回ですね、ご自身がこの祝賀をしているということをどういうふうに感じておられますか？はい、11月ごめんなさい10月の11日に日本ではノーベル平和賞の発表があったんですけれども、日本被団協にということでとても驚きました。それでちょうど2ヶ月経って、昨日授賞式に出て、それからスピーチを聞いて来てよかったなという、ノーベル賞をいただいてよかったなという、そういう感動を覚えています。 So it was back in October 11th when the announcement was made that the Nobel Peace Prize is going to be awarded to Nihon Hidankyo. So at that time I was so surprised, and because I was not expected about that. And then 2 months have passed. I came here and attended the award ceremony and heard the speeches. And then after all the speeches and the participation in the events, I feel really great, and it's being rewarded, and I'm so pleased
that we received this special award. How much does this prize mean to you? この賞というものがですね、どのような意味をあなたにとって持つものでしょうか。被団協が結成されて68年が経つんですけれども、で来年被爆80年を迎えるんですね。でその時に今まで被団協がいろいろ取り組んできた再び被爆者を作るなというその運動活動、そういうことをしてきましたが、今世界を見るとやはり戦争で核の脅威の中にあるということを考えたときに、私たちの活動をもっと広げなきゃいけないと、世界の人々がそのことを一緒に、取り組んでくださるという、そういう呼びかけというか、そういうものを進めていかなければいけないという一つの大きなきっかけになったと思います。So the Hidankyo, Nihon Hidankyo was created 68 years ago. Next year will mark the 80th anniversary from the atomic bombings of Hiroshima and Nagasaki. And so Nihon Hidankyo has been working so hard with a call that no more hibakusha. But when we look at the world, the wars are continuing, and the threat of nuclear weapons are increasing. So, this award can become a very important opportunity for the people around the world to know about our work as Nihon Hidankyo, and then so that people around the world can work together on the cause of nuclear disarmament. You're the youngest hibakusha. How did the atomic bomb affect your family in the years after it struck? その被爆者でいらっしゃってですね、体内被爆者ということではあるんですけども、その原爆というものがあなたの人生に、そしてその後の、原爆の長期的な影響ですね、そういったものはどんなものだったんでしょうか。私は8月6日原爆が落とされた日は母親のお腹の中で3ヶ月でした。朝父親が会社に、爆心地から約500メートルぐらいのところの会社に出かけてました。でしかし父親はその日家に帰ってこなかった。亡くなってしまったんですね。でそこから私の人生が始まったようです。父親を知らないでずっと今日まで過ごしてきました。でそういう中で被団協の運動に取り組んでくることができて、やっぱり父親がいないということは一つの核兵器で多くの人、広島の人たちが亡くなりました。今世界に1万2000発の核兵器があるということで、そういう世界は絶対あってはならないという、そんな気持ちで今います。So I was just 3 months in my mother's womb when the atomic bomb was exploded in the Hiroshima on the October 6, 1945. So at that morning, on the August 6th, I heard from my mother that my father went to work in the morning. His workplace was just 5 meters from my home. So that day he never came back home, which means he was killed. So then at that point my life started, meaning that I don't know my father directly, and then the life without a father was very severe to me. And there are so many similar and different families in the city of Hiroshima
caused by just one bomb. So now in the world there are more than 12,000 nuclear bombs. So please imagine just one bomb can make this horrible effects. And then what about this current situation in the world? What do you think about the historical and political perspectives on Hiroshima today? How do you feel the world has evolved in relation to nuclear weapons and peace? この広島における歴史、核兵器の歴史というものがどのように今学ばれているか、特に今の今日の世界においてですね、その核兵器というものがこれだけあるということとの関係で、その歴史についてどのようにお考えでしょうか。広島の資料館がありますけれども、毎日多くの外国の人たちや子どもたちがそこに見学に来ます。で、私たちも、機会があるごとに証言をしてきてるんですけれども、世界にはまだまだたくさんの核兵器があるということと、それを使うということで脅す国々も現在もあるということで、まだまだ核兵器の本当の恐ろしさが伝わっていないんではないかと、そういうふうに思っています。ですので、核兵器の怖さ、人と核兵器は共存できないんだということをもっと多くの人に知らせなければいけないし、一人一人が考えてもらいたい、そういうふうに思っています。So, in Hiroshima, there is the atomic bomb museum, and that displays all the facts and history and so on. And every day, many people, including from foreign countries, coming and seeing the exhibition. So, despite our efforts of the sharing our testimonies of what happened in Hiroshima in the past, still there are a great number of nuclear weapons existing, and even some countries threatening to use nuclear weapons. This means the real horrific nature of nuclear weapons are not yet fully understood by the people around the world. So I think it is very important that our call that the humanity and nuclear weapons cannot coexist should be taught more and spread more to the world. What was the hardest thing about living as an hibakusha after the war? 戦争の後ですね、被爆者として生きていることの中で一番大変だったことは何でしょうか。私の家族が父親が亡くなって7人の兄弟と母親が残されたんですね。やはり生活がまず一番どうして生活していくのかということが一番大きな課題でしたし、で私自身はやはり37歳の時に胃潰瘍というか病気をして、入院をしたんですけれども、やはりその中で生きていくことについて、また社会生活、家庭生活、そういったことで不安をやっぱり感じて、どういうふうにその心の気持ちを和らげていくのかということに大変苦しみました。でそれが60歳ぐらい、37歳から60歳、70歳、現在もそうですけれども、そういう中で自分をどうコントロールしていくかということで一番苦しんできました。So in early stage of my life, as I told you that my father was killed by atomic bomb, so I was born in a family without a father. So I had total 7 of brothers and sisters, and only my wife was taking care of all of them.
So the biggest problem for us is the livelihood. It's so hard to maintain the family. Then after I grew up, at the age of 37, I got a disease in my stomach. And since then, those recent years, like that I'm becoming 60 years or 70 years, all the time that I had some kind of uncertainty to my health and to my future. So how I was always having a kind of a concern about my livelihood and also my life with my family. So that is something I cannot control. So I had to live in such an uncertain feeling. That was the biggest fear of my life. Are you angry at the Americans who dropped the bomb? 原爆を落としたアメリカに対して怒っていますか？はい、どうして、父親を含めて一般市民を一度にたくさん殺したのかというで、そういう意味では怒りっていうものがあるんですが、私の場合は明治の時代にアメリカに移民で行ったおじさんがいます。でそのおじさんたちが原爆が落ちた後、広島に父親がいなくなったので帰ってきてくれて、私たちを助けてくれました。でおじさんは我が家で亡くなったんだけど、おばさんがまたアメリカに戻って私たちに一番苦しい時にいろんな贈り物を送ってくれたんですね。チョコレート、コーヒー、服、それがとっても嬉しくて、アメリカっていうとやっぱりなんとか憧れっていうか、私たちにとっては憧れっていうのはあるんだけども、原爆を考えると許せないというのと、近くて遠いアメリカっていう私の中に存在がです。Yeah, it's true that I have a sense of anger against the American government because it dropped the bombs and killed so many innocent civilians, including my own father. So in that sense, I had a sense of anger to America. But as a matter of fact, one of my uncle migrated into the United States before the war. And then after the war, because his father was killed, the uncle and aunt came back to Hiroshima from America to take care of their family. And my uncle died, and then in Japan, and my aunt went back to America. And that aunt was very kind to send regularly some stuff from the US, like chocolate, like coffee, like clothes. So these are the things that we are so grateful, and everything from America was a very, I would say, fascinating, and we had a very great sense of those beautiful stuff from America. So in that sense, I have dual sense towards America. So in one hand, in a near term, as I feel really close to America, very good America. But on the other hand, more like a bit far side, the American government who has done this dropping, I have a very difficult feeling. What is your message to the young generation? 若い人たちへのメッセージは何でしょうか？そうですね。私たちの体験、被爆者の体験を二度と味わってほしくないという思いがあります。で、その上で、若い人たちに被爆者のことを学んでほしいというか、知ってほしいという、いろんな手段があると思いますので、
皆さんが自分のその思いでできるところから取り掛かって被爆について学んでいってほしいし、被爆者の思いっていうのがどういうものか考えてほしいなというふうに思っています。So my message to you is please learn the experiences of Hibakusha. There are so many methods to learn about that, about what Hibakusha had to experience. So maybe you can start from what you can to know more, so that the same mistake never be repeated. What do you want young people today to understand about nuclear weapons and the consequences of war, especially when it comes to such a violent destruction as the atomic bomb? Can you repeat the final part, especially? Especially when it comes to such a violent destruction as the atomic bomb. その若い人たちに、原爆のこと、核兵器のこと、とりわけ核兵器がこんなに破壊的なひどい兵器だということを学んでもらうために、理解してもらうためにどういうことをしてもらいたいと思いますか？はい、被爆者の話を、聞く機会があれば、今日のような話なんですけど、多くの人に聞いてもらいたいっていうそういうふうな思いがあるし、今日も資料を持ってきたんですけれども、被爆者が思っている皆さんに伝えたいこと、そういうことをやはり学んでほしいと思いますし、それから今、こういったインターネットを使って国連でやった原爆展なんかをインターネットで見ることができたり、ちょっと言葉は今そこまで翻訳されてないかもしれないんだけど、被爆者の手記なんかがあるので、できるところからそういった取り組みをしてもらえたらいいかなというふうに思ってます。Yeah, there are so many things. One is to listen to Hibakusha, just like you are doing now. And also I've brought a bunch of materials. In this materials that the many data from the questionnaire from Hibakusha, and also the message that Hibakusha has written here, so you can read those materials. And also on internet there is a open online exhibition of Hiroshima, Nagasaki, prepared by Nihon Hidankyo. So maybe you can visit and watch. No more Hiroshima, no more Nagasaki Museum. No more Hiroshima Nagasaki Museum でしたっけね。ネットやそう。So the online exhibition is called as No More Hiroshima Nagasaki Museum. You can Google and find it, and it is online. And also, not everything is translated, but there are a number of books that each survivor wrote of his or her experiences, and some of them are translated into English. You can search and try to read. What is your hope for the world in the future? 世界がこれからどうなってほしいと思いますか？はい、被爆者の願いとしては、核兵器をゼロになる、核兵器が全くなくなる時代を願っています。でそれだけじゃなくて、やはり戦争を起こして、戦争したから原爆が落とされたということもあって、やはり戦争してはいけないという。で私は父親を亡くしていますから、そういう人を亡くした気持ちというのをとても思います。ですからみんなが自分の夢を叶えられる社会、そのためには戦争をしないという、そういうことが必要になってくるかと思います。As a Hibakusha, achieving nuclear weapon zero world
is something we are really looking for. But at the same time, it is important that the governments commit to not wage war. So we also need to seek for a world without a war. As someone who lost my own father in war, I can understand the pain that losing family members. So the society from now needs to be something that each one of the member, everybody can achieve their own dream. For that sake, achieving a world without nuclear weapons and without war will be very important. Thank you very much. Thank you so much. ありがとうございました。よかったです。